Mokua korwa ase esukuru ya Mang'u nigo anyare koba kagokoria buya ase amatemo aya iga ase anyare koba kagwesokia na goaka mbuya mono gochia ase aborokia naboigo abaibori baye ase okomokonya goikerania aya iga. Kwa majina naitwa Onyinkwa Jasper Mokua, nasomea shule ya Mang'u High School na nashukuru Mungu nilipata alama ya A 84 points. Nashukuru wazazi wangu walinilipia karo, sikuwahi fukuzwa shuleni kwa sababu ya mambo ya karo. Walikuwa wananipeleka shuleni hadi huyu mwenye amesimama hapa alikuwa rafiki ya wazazi wangu. Pia alikuwa ananipeleka shuleni wakati wazazi wangu hawakuwa. Kwa hivyo pia nashukuru wamekuwa wakinisaidia wakati huu. Hiyo pesa ya ziada wote wamekuwa wakituma, wamechangia katika matokeo haya mazuri. Wamekuwa wakini wakinihimiza nitie fora. Nigo na panic I was like nasinywe inki ngokora, what next? Inki omonto atakeire gokora? Inche gwakera ise ndora ng'a that's not enough, imbori next ng'o ngotebi, ng'ai ng'ai omonto agochi, nabo nachanganyikerwa, naturia ise ontebi relax, twa relax, twaumerana na omwana, twanyara goika mpaka esukuru. Kobua mono ase orogongo rwaito rwa Gusii, twagokire sana ng'a oko nakwo okweubuera tobwate ase ense eye yaito ase eng'encho tokwerwanerera goetera ase enchera y'amasomo. So namotebirie mbuya mono, naende Nyasae aenderere komoagata, kogenderera gochia motwe chingaki chiroo, anyare gokora edegree eria araganie ere omonyene, tari eyio tokomobetereria akore. So ngoteba mbuya mono abanto bonsi pi batobwatisia ase amang'ana aya, goetera amasabo, remedial coaching, togoteba ng'a mbuya mono sana. Chicounty nchibwate scholarship, omomura oyo iga bwerwanereire obeire top, in fact analysis ya. Ere okogania kwaye erio atanyare kwerera ng'a erio anyore escholarship, emwene bakore edegree atagete, be it here in Kenya or in abroad. Yes. Nyasae okorire amaya, twabire togosabera Jasper, obeire ogokora omokia sana, omwana obeire ogoetigana kegesa nabeire nkoba close nere, na mama omwabo, tomenyete amo nabarobwo iga Nairobi. Igo nagokire ekerengo ekenene mono ngosaba eserekari yaito ya ecounty ya Gusii, egavana yaito Arati asore, na emanagement ya ecounty, eye ne eproduct enene sana twanyorire korwa ase ecounty. Igo mogosapoti omwana oyo, mwaagachire ecounty yaito ekerengo ekenene ase egekone ekenene mono.